เราจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรม เจ้าหน้าที่เทียนชนวน เจ้าหน้าที่เทียนชนวนได้เตรียมเทียนชนวนนะครับ เจริญพร เรียนเชิญ คุณวิภาดา ยุติบัล ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หน้าองค์พระปฏิมา หลวงสอง หน้าสมเด็จองค์ปฐมเลยนะครับ ตรงกลางเลยครับ เข้ามาตรงกลางเลย คณะศรัทธาทุกคนพนมมือครับ ตอนนี้ประธานได้จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย น้อมจิตระลึกถึงสมเด็จองค์ปฐมจักรพรรดิทรงเครื่อง ที่เป็นประธานในวิหารหลวงของเราที่นี่นะครับ น้อมฝากกระแสบุญไปที่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วันนี้เราได้มีพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ มีพิธีกรรมที่สำคัญของวัดป่าเราอีกคำรบหนึ่ง ลำดับต่อจากนี้ไป ญาติโยมญาติธรรมทุกท่าน เราจะได้บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเลยนะครับ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ลำดับต่อจากนี้ไปจะได้จุดเทียนบาตรน้ำมนต์ทั้งสามขันสาครทั้งสามขันนะครับ เจริญพร เรียนเชิญ คุณนพพันธ์พร ธีอัธนา ธีรสุนทร ได้มาจุดเทียนขันสาครที่หลวงปู่ครูบา หลวงปู่ครูบาดวงจันทร์นะครับ เจ้าหน้าที่เทียนชนวน อีกท่านหนึ่ง เจริญพร เรียนเชิญ คุณพัสราการ คงเนียม ได้จุดเทียนขันสาครที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูจิตตภัทราภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ตำบลแม่ฮ่องสอนธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดดงธรรมสามัคคีนะครับ อีกท่านหนึ่ง เจริญพร เรียนเชิญคุณหนูนา ลานาการพิมพ์นะครับ จุดเทียน ลำดับต่อจากนี้ไปจะได้นิมนต์พระอาจารย์ประหลัดสุรเดช กิตติเตโช เจ้าคณะตำบลยุวาธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าพรหมปัญโญ สันป่าตองที่นี่ ได้จุดเทียนขันห้าโกฏฐาสนะครับ เทียนชนวนด้านหน้าเลยครับ tāvatiṃsā. พระก็มาพิจารณาดูว่าคนมวลหมู่ อันอยู่ในโลกสงสาร ย่อมปะปน ด้วยอันเกิดแก่เจ็บตาย เจ้าคะนิงหมายใคร่ไปบวช เพื่อคือได้หลุดพ้นทุกข์โทษในภวะสงสาร ก็ปฏิสันถารซึ่งชัณณะอำมาตย์คือรู้สัญญา ครั้นรุ่งเจ๊ามา เจ้าก็เสด็จขี่ม้ากัณฐกะไปสู่ ยังที่อยู่แม่น้ำเนรัญชรา เจ้าก็เอาดาบดำแก้วมาตัดเกศา คือ บวชแล้วรวดบำเพ็ญธรรมไปใจ้ใจ้นับอ่านได้ 6 วาสา เมินขนาดจึงได้ชนะมาร รวดได้ถลัดอาญาสัพพัญญูตญาณ ได้นั่งบัลลังก์กาแต้มแก้ว อภิญญาผ่านแผ้วอนุตตรา อันคนและเทวดา มากราบไหว้ปู๋จาบัดนี้นา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นิพพานไปแล้ว ยังไว้แต่ศาสนาแก้ว และกำสอนส่วนบุคคาตังหลาย ย่อพนมกร กราบไหว้แต่พระบาทไท้ปาตา ในทีฆกาละบัดนี้ก็มาเป๋นวันดีทิถีอันวิเศษ เหตุว่าเป๋นเดือนเกี่ยงแฮม 5 ค่ำ อันเป๋นเวลาดีผาเสริฐ จะกระทำมังคลกรรม อบรมสมโภชเสกซ้อมย้อมยกยังพระพุทธรูปเจ้า สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิในถ้วนวรสาม และพระพุทธรูปเจ้าองค์ใหม่ องค์ใหญ่องค์น้อยจุองค์องค์ อันฐาปนาไว้ตี้นี้วาสนี้เตี้ยงแต๊ดีหลี บัดนี้หมายมีศรัทธาตังหลายตังภายในและภายนอก ภายในหมายมีต้านอาจารย์พระปลัดสุรเดช กิตติเตโช เจ้าคณะตำบลยุวา ธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดป่าพรหมปัญโญ เป๋นเก๊าเป๋นประธานพร้อมด้วยอันเทวสิกขโยมเจ้า จุต๋นจุวรองค์องค์ ส่วนแห่งห้องภายนอก หมายมีศรัทธาสันนิบาตตังเข้า ตี๋นจองห้องวัดอุปถากอุปถัมภ์วัดป่าพรหมปัญโญ จุผู้จุคนคนก็ได้ปากั๋นตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังธูปะบุปผา มาลาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียน มาวางเวียนไว้เหนือขันปันเป๋นอาโกธา ส่วนปฐมวิภาคเบื้องต้นหัวตี ขอสุมาและถวายปู๋จา เถิงองค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นโคตรเก๊าแห่งองค์คาน ส่วนทุติยวรา โกธาถ้วนสอง ขอสุมาถวายปู๋จา เถิงแก่พระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน สิบกับตังพระปริยัติ ธรรมอันประกอบโดย สวากขาตาธิ กุโณ ล้ำเลิศประเสริฐยิ่งสิ่งใดนา Tatiyako ถากวิพากษ์อันถ้วนสาม ขอสุมาและถวายปูจาเถิงพระอริยสังฆเจ้า แรกตั้งแต่พระมหาอัญญาโกณฑัญญะตลอดเถิง นาตราหิ สมมุติสังฆะ ในกาลบัดนี้ดีหลี ส่วนจตุตถโกฏฐาวิพากษ์อันถ้วนสี่ ขอสุมาและถวายปูจา เถิงพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าจุดวง บ่เศษ ปัญจมโกฏฐาวิพากษ์ถ้วนห้า ขอสุมาถวายปูจาเถิงแก่ครูบาอาจารย์เจ้า ตนอันได้สั่งสอนพยัญชนะอักขระธรรมอภิธรรมปิฎกะตังสาม ตังพระปริยัติธรรมกรรมฐานตังมวลจุตนจุองค์องค์ ว่าสันนี้แต๊ดีหลี บ่เต้าแต่นั้นขอถวายปูจา เถิงแก่มหาเจติยธาตุ ตังพระบทพระบาทพระมหาโพธิรุกขาเจ้าจุแห่งจุติ อันฐาปนาตั้งไว้ในแห่งห้องจุมพูทวีป และลังกาทวีป และจั๊นฟ้าตาวติงสา มีบ่เศษเหตุบัดนี้นา ผู้ข้าตังหลายขออาราธนา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ขอจงมีธรรมเมตตา กรุณา ไหว้นามปฏิฆารับเอายังปทุมมามิสปูจาตังหลาย ตังมวลฝูงนี้แล้วแม่นสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ได้ประมาทอักขระวะโดยกาย วจี มโนทวาร ในอริยปาทะตังสี่ บ่ฮู้แจ้งดีได้กระทำบ่ชอบ ผิดจากขอบประเวณี แม่นว่ามีอเนกชาติ สังสารชาติได้ประมาทแล้ว บ่ได้สั่งสมมาดังอั้นก็ดี ขอองค์พระมุนี สรีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน จงมีธรรมเมตตา โปรดลาลดโทษหื้อหายกลายเป็นอโหสิกรรม ขออย่าหื้อได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันจักเป็นบาป อันจักกำราบห้ามเสียยังมรรคา คือหนตาง อันจักไปสู่ห้องเนรปาน แก่ผู้ข้าตังหลายสักเยื่องสักประการแต๊ดีหลี บัดนี้ผู้ข้าตังหลายจักได้กระทำมังคลกรรมอันผาเสริฐ พุทธาภิเษกหื้อเกิดเตจฤทธี สรีอานุภาพพุทธิจำเริญ แก่พระพุทธรูปเจ้าองค์ใหม่อันมีสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ พระประธานตักวิหารที่นี้เป็นเก๊าเป็นประธาน อันตั้งอยู่บน ກໍດີ ຂໍອາຣາທະນາເຂົ້າມາຕັ້ງຢູ່ໃນພະພຸດທະຮູບເຈົ້າທຸກເມື່ອ ເພື່ອໃຫ້ເປັນທີ່ໄຫວ້ສັກກາລະບູຊາແກ່ຄົນ ແລະ ເທວະດາທັງຫຼາຍ ຕະຫຼອດຕໍ່ເຕົ້າ 5000 ພະວັດສາ ແລະ ຂໍໂອກາດອາຣາທະນາເທວະບຸດເທວະດາ ອິນຕາ ພົມ ຍົມມະຣາດ ຕົນມີອິດທິລິດທິເຕຈະ ຈຸຕົນຈຸອົງ rakkhantu ຈົ່ງມາ ອະພິບານປົກປັກຮັກສາຍັງພະພຸດທະຮູບເຈົ້າ ກັບໂດຍພະທາດເຈົ້າທີ່ນີ້ກັບສາສະໜາ ຕະຫຼອດຕໍ່ເຕົ້າ 5000 ພະວັດສາ ຜູ້ໃດໄດ້ມາສັກກາລະບູຊາກາບໄຫວ້ ຂໍໃຫ້ມີໃຈໃຝ່ຕຳສິນຕຳທຳ ແມ່ນພາວະນາເອົາຍັງສຸກສາມປະການ ຄືສຸກໃນເມືອງຄົນ ແລະ ເມືອງຟ້າ ສຸກອັນມີໃນແຫຼ່ງລາເນລະປານເຈົ້າ ກໍຂໍສົມດັ່ງກຳມັກກຳປາດຖະໜາ ຈຸເຍື່ອງຈຸປະການ ຈົ່ງຈັກມີທ່ຽງແທ້ດີຫຼີ. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānāgamupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamaggudesakaṃ. Accayo no bhante, accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakācariya saṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. ขอเรียนเชิญขออาจารย์อาราธนาพระปริตรนะครับ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhi-dukkhāpayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Phuretvā mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Samantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi Buddho ariyasaccaṃ yo dassayeva taṇhāya asesavirāganirodho catuppaṭi nissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me saññāsiññāto ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ khīṇaṃ neva taṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ visuddhaṃ ahosi. Atthāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Tathāgatānaṃ anupaññā abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummā oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Yāva bho bhaddiyo mahānāmo cāmassi ete pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga saddhiṃ sabrahmalokā mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasete āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa saddhiyaṃ ekānañca pakkattā tena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ iti. Mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasutte ca atho maṅgalasuttake samāsite rāhulo gabhe dhammacakke parābhave devatā samiddhitathā appamāya anappakā dhammābhisamayo cettha jananātho asaṅkheyyo theriyā nāma seṭṭhaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ bhavissati kusalattā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahājanako nāma bhagavā seṭṭhaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalattā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Suvaṇṇasāpo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalattā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mihiro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalattā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahosatho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalattā saddhi kusalattha dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Bhikkhūno nāma bhagavā seṭṭhaṃ vata taṃ abrahṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalattha dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Rissantato nāma bhagavā seṭṭhaṃ vata taṃ abrahṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalattha dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vata taṃ abrahṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalattha dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Dānapāramī sampanno, dānaupapāramī sampanno, dānaparamatthapāramī sampanno, mettā mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīlaupapāramī sampanno, sīlapa sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ taṃ tejayasiddhi hotu sabbaantarāyāpi nassantu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokattha devabhummā bhummā ca devabhūtagātā ca dānappayāpatā sabbakāmakārā ete āyantu devā vakkhanamānā vidhurā neva santo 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 sahetuko neva ravācanaṃ sotumaggaṃ maggaṃ sabbesu cakkavāḷesu yakkha devā ca brahmuno yaṃ kataṃ puññasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā apādarahitā hontu ārakkhā suvisesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi missamigagoṇakukkura honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, niyyānikaṃ buddhasāsanaṃ, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇī vadāmahe. Pubbe ca yaṃ cakkhumā ekarājā paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissvā taṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbataṃ, ye te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissvā taṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Yassānusaraṇena pi antalikkhepi pāṇino paniddamatigacchanti bhūmiyaṃ viyaṃ sabbadā samupaddavā jarābhayā ca jotādisam khaṇānañca buddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Buddharūpaṃ bhikkhave devāsurasaṃ samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sattho devānamīto devatā catussī āmantesi: Sace bhavissa devānaṃ saṅgāmaṃ katānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā saṅkhittassa vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mame vo dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā saṅkhittassa vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā saṅkhittassa vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā saṅkhittassa vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā saṅkhittassa vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkā ca devānamītassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa vā devarājassa ullokeyyātha, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā saṅkhittassa vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Sakko devānaṃ amītamāso amītamoho bhīru chambhitatrāsī bhāsīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ rukkhamūlagattānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā saṅkhittassa vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa sugato saṅkhātaṃ yaṃ bhavetāti paccavajjampi vādumahaṃso vā so paheṭṭhitatthe. Yo ce dhammaṃ anusareyya atha saṅghaṃ anusareyya, taṃ supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañhi kho bhikkhave anusarataṃ yaṃ bhavetāti paccavajjampi taṃ vā lomahaṃso so paheṭṭhitatthe. Taṃ kicce hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī appalaññite. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle suññāgāre va bhikkhavo, anussarena gāthaṃ manusiyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokasitthaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca paccavajjampi taṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittāni niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussēhi santehi satthā kiñci saṅgarī, parisānañca dassanaṃ vihiṃsāya ca dutiyaṃ. Atteke mahāvīro parittaṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu ca Uggandhassa Sirīmato, Sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenappamaddino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ santi Gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Ete caññe ca sambuddhā asamasamārayo, sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānāya sāraṃ sīhanādaṃ nadantete parittaṃ visāradā. Brahmacakkaṃ pavattayiṃ dukkhapaṭivattiyaṃ upetā buddhadhammehi aṭṭhāsahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetāsītyānubyañjanā dharā byāmappabhā suppabhā, sabbe te munipuñjarā buddhā sabbe puññasambhāvā jinā mahabbalā mahātejā mahāpaññā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca pāṇinā ca pāṇinaṃ, mahantā sādharaṇā ca hitaiṣino, sabbe lokassa lokassa sabbe iddhiparāyanā, tesaṃ sabbadhi vandāmi parisuddhāmi vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate asante sīlī gamane cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Hitvā rakkhito santo mutto sabbabhayena sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu ro vinassantu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo Sannakkhātā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Sahassaṃ aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe paricitātā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Buddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ete pañca nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu purato āsi. Dakkhiṇe mettasuttakaṃ āsi, vāme aṅgulimālakaṃ. Pāṇikañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi. Parasanī dakkhiṇānaṃ varasanute dhammapākāralaṅkate. Pañjare vatapiṭṭhadhipatā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjara majjhaṃ viharantaṃ mahītale sadā pālentu te purisāsabhā. Iccevamanto surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tijjayāpajjayāpanāyasakatā niṭṭhitā. Atthi guṇasavicayo dhammo loke anuttaro sabba pāṇinantarajjhattamajjhapattidhammayosehi pāvake byagghe nāge vise akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamantare. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Buddhasīlaṃ samādāya carite ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitasikhisabhujaṃ tassa āyu pavaḍḍhati. Sabbadā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devā buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sabbadā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kādukaṃ girigabbharaṃ ceva sabbabhayāti vinassantu ekato vīti catupañcasatadānaṃ datvā yāva buddhavena jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādayanaṃ puññāni pāṇino passaṃ patiṭṭhā honti pāṇinā. Iminā jīvitadānena tumhaṃ saddhiṃ bhavissati. Hotu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu ādīsu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ āyatittaṃ puññasampadaṃ tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatāti. Atthi guṇasavicayo niṭṭhito. Atthi dukkhe sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāni kiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccaparamuvassāya. Maggāhaṃ santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccabalamīti. Yo so bhagavā samatiṃ sabbāramiṃ pūretvā sabbakilesaikkacitto anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho. Devānaṃ atthi devo, sakkānaṃ atthi sakko, brahmānaṃ brahmaloknātho, bhāgyavattehi aggārehi bhagavā bhaṇāmaho bhagavā. Itipi arahaṃ arahaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā. Itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā. Itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā. Itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā. Purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññābhirassaṃ sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammaṃ satthavāsajīvena samaṃ, kiṃ kho hotu sabbadā, ākāsapabbatavanabhūmikā nānāsamuddā ārakkhakā devatā anurakkhantu. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā dhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Kaliyo seṭṭho janetasmiṃ buddhappaṭisaraṇo vijjācaraṇasampanno sugato devamanusse devānamābhinimmito rattiṃ aparicchajjimāsa naro khattiyo tappati. Ca sabbamahoratta buddho tappatī. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmañca sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātuṃ yo muniṃ buddharūpaṃ saṅghānaṃ saloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuṃ dhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu. ลำดับต่อจากนี้ไปจะได้ไหว้สาอาราธนาพระมหาเถราจารย์ พระภาวนาจารย์ อันมีหลวงปู่ครูบาดวงจันทร์ เขมรัตโต เป็นต้นเป็นประธาน พระเถราจารย์ได้อธิษฐานจิตนั่งครบ ได้โปรดเมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ต่อจากนี้ไป pūjayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni sabbavatthudānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเครื่องครัวทาน กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งเครื่องครัวทาน กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ลำดับต่อจากนี้ไปจะได้เป็นการน้อมประเคนเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์พิธี พระเถรานุเถระ อันดับแรกนั้นเจริญพรเรียนเชิญคุณวิภาดา ยุติบัน ได้น้อมประเคนสังฆทานครับ อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณหนูนา ลานาการพิมพ์ ได้น้อมประเคนสังฆทานนะครับ ได้ยินชื่อแล้วลุกขึ้นมาเลย อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณเจน ลานาการพิมพ์ อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณฮูซิกี อันดับต่อ ฮัลโหล เจริญพรเรียนเชิญคุณฮูซั่วหมิง อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณฮัวยั่วหมิง อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณสมคิด คำสุวรรณ อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณชนทิพัฒน์ อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคณะศิษย์มีครูหลวงปู่ดู่ หลวงตามา บ้านพิลำพูน ส่งตัวแทนมานะครับ อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณออมบุญ หนุนดวง อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณราตรี มะลิลา อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณสมศรี ลิมปสนธิพงศ์ อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณหมี่จู ปอแสง อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญคุณบุญยง อันดับต่อไปเจริญพรเรียนเชิญร้านเพชรรีดีไซน์ ที่มีรายชื่อเข้ามาประเคนเลยนะครับ เพื่อไม่รบเวลา ไม่รบกวนเวลาพระเถระนะครับ สังฆทานที่เหลือขอตัวแทนญาติธรรมเราน้อมประเคนเลยนะครับ เดี๋ยวตัวแทนเนี่ยเราประเคนเลยนะครับ ฝั่งโน้นผู้ชายช่วยกันเข้าประเคนนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์เราอยู่ข้างใน ผู้หญิงเราเข้ายากนิดนึง หลังจากที่เราได้น้อมประเคนวัตถุไทยธรรมไทยทานเสร็จแล้วนั้น จะได้กราบในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูจิตตภัทราภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดโอ่งธรรมสามัคคี สุสานไตรรัตน์แม่วาง พระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เถรานุเถระทุกรูป ที่มาเจริญพุทธมนต์สวดมนต์กันในค่ำคืนนี้ ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จเจ้าคณะศรัทธาวัดป่าโพธิ์คำโด หลวงที่ว่าของเราสมัยนี้ โดยมีท่านพระปลัดสุรเดช ติเตโช เจ้าคณะตำบลทุ่งหว้า เจ้าอาวาสวัดป่าโพธิ์คำโด วันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่เราท่านทั้งหลาย ได้อาราธนาพระสงฆ์เถรานุเถระที่กล่าวมา เพื่อเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ขัน ในพิธีสมโภชองค์กฐินสามัคคีที่จะนำทอดในวันพรุ่งนี้ และสมโภชสมเด็จองค์ปฐมหลวงดวง และสมเด็จองค์ปฐมหน้าตัก 10 เมตร เป็นครั้งหนึ่งในค่ำคืนนี้ พร้อมกันนี้วันพรุ่งนี้ก็จะได้หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ปันโต วัดป่าอารมณ์ดี การที่เราท่านทั้งหลายได้ทำอย่างนี้ ถือเป็นตามจารีตที่คอยที่ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ได้ประกอบกระทำสืบต่อต่อเนื่องกันมา เมื่อเราสร้างสิ่งที่เป็นของใหญ่ ว่าวัตถุมงคลเป็นต่างๆ เมื่อสำเร็จแล้วเราก็จะมีพิธีทำบุญสมโภช ดังที่ปรากฏในค่ำคืนนี้ เพื่อเป็นการเจริญฉลองศรัทธาประสาทะ ความเชื่อความเลื่อมใสของศรัทธาประชาชนเจ้าภาพที่ได้มีศรัทธาในพุทธศาสนาวันนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เป็นมงคล เป็นบุญ เป็นกุศลในชีวิตของเรา วันนี้พระเถระทั้งหลาย องค์คณะทั้งหลายก็ได้นำเอาธรรมะที่เป็นพระพุทธมนต์ เป็นมนต์ของพระพุทธเจ้า ทั้งเจ็ดตำนาน ทั้ง 12 ตำนาน พร้อมทั้งบทคัดตำนาน มาสวด วันนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเกิดผู้ใดได้มาสดับ ได้มาฟังนะครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลกับตนเอง เพราะฉะนั้นอาตมาภาพในนามพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งอรัญญวาสีวัดป่า ขมาวาสีวัดป่า ที่ได้มาเจริญพุทธมนต์ เสริมความย้อมยศวัตถุมงคล องค์พระองค์ปฐม สมเด็จพระองค์ปฐม และสมเด็จปฐมมาตั้ง 10 เมตรในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรกับศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บุญใดกุศลใดที่เราท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจกระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้ ก็ขอให้ Sādhu, sādhu, sādhu. ต่อไปลาพระปิดบ้านเด้อ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. แห่เด้อ แห่ส่งครูบาอาจารย์ พวงมาลัยไฟตะเลียง แห่ส่งครูบาอาจารย์เด้อ บุญสำเร็จแล้ว พรุ่งนี้เวลา 9 โมงร่วมบุญกฐินนะครับ ญาติธรรมเราทุกท่านทุกคนเลย พรุ่งนี้เวลา 9 โมงเช้า ร่วมบุญกฐินกันอีกหนึ่งรอบในช่วงบ่าย สอง โชเฟอร์ คนขับรถ สารถี คนขับรถ ขอมาเอาสังฆทานเด้อ เอาสังฆทานพระเจ้า ญาติธรรม พรุ่งนี้ 9 โมงนะครับ เราจะแห่องค์กฐิน และเที่ยงครึ่ง เราจะมีการเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ องค์ยืนยิ้มอารมณ์ดีนะครับ ญาติธรรมท่านไหนอยากจะเห็นว่าหลวงปู่ที่เราจะหล่อพรุ่งนี้เป็นยังไง ให้ไปดูที่หน้าเต็นท์กองอำนวยการนะครับ ตรงนั้นจะมีป้ายไวนิลบอกรูปเหมือนอยู่นะครับ กราบไหว้สาในบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ที่ได้โปรดเมตตาเดินทางมาที่นี่นะครับ ญาติธรรมเรานั่งลงก่อนนะครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขยับทางตรงกลางนิดนึงครับ ขอทางให้ครูบาอาจารย์เดินออกไปก่อน ญาติธรรมเรานั่งลงก่อนนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อความสวยสดงดงามของคณะศรัทธา ของคณะศิษย์หลวงปู่ เราให้ความเคารพพระภิกษุสงฆ์สามเณรให้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าครูบาอาจารย์ เดี๋ยวถ้าพระเถรานุเถระเดินทางออกจากวิหารหลวงเราเสร็จหมดแล้ว ญาติธรรมทุกท่านทุกคนให้มารับของที่ระลึกจากเจ้าอาวาสนะครับ ให้มารับที่ของที่ระลึกจากหลวงพี่อัน จะได้แจกประคำพร้อมกับเหรียญของหลวงปู่นะครับ ญาติธรรมเรานั่งลงก่อนนะครับ ยังไม่ต้องลุกนะ ส่งครูบาอาจารย์ ส่งพระเถระทั้งหมดก่อนนะครับ เว้นทางตรงกลางไว้เลย นั่งก่อนนะครับ น้องส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ฮัลโหล หนึ่ง สอง